Good morning, students. How are you? I hope you all are good, safe and staying healthy at home. So children, did you enjoy your first chapter? Yes, very good. Children, you are knowing that now I am alone in the class. Earlier I told you. So should I remove my mask so that you can see me and we can have better communication? Right? So I will remove my mask. So children, yes, tell me, how are you all? Good, na? I know that. And I know you are starting loving math also. You are doing your work also regularly. Very good. A bingo to you. Okay, students, today we are going to start our second chapter. You know what is the name of the chapter? Yes. The name of the chapter is Numbers up to 9. What is the name? Numbers up to 9. And this is the part 1 of our chapter. Now children, I want to sing a rhyme. I'm interested in singing a rhyme. Will you sing along with me? You all remember that you used to sing 1, 2, buckle my shoe, that rhyme when you were in lower classes. You were in grade K1 or K2, right? So let us all sing together. Avde chhe ne? Yaad to chhe ne? Yes. So let us all sing together. Chalo. 1, 2, 3 and start. 1, 2, buckle my shoe. 3, 4, shut the door. 5, 6, pick up the sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen. Yay! મજા આવી ને? Yes, I know તમે બધું જૂનું recall કરવા માંડ્યા ને? Yes. So this was one of the rhyme that you used to learn in your prep section. Yes. And children, do you think that why Didi is picking this rhyme? આ તો કઈ ઇંગ્લિશ નથી, આ તો ત્યારે કઈ પોમ નું સેશન નથી, તો દીદી કેમ અત્યારે આ રાઇમ ગાય છે? What's the reason? The reason is because આમાં શું નવું આવ્યું? શું તમે કયો વસ્તુ એકની એક સાંભળી? Yes, it were numbers, right? તમે જોયું numbers કાઉન્ટ કરતી હતી 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. તો આજે આપણે શું ભણવાના છીએ? We are going to study numbers. અને એટલે જ દીદી તમને numbers recall થાય ને એના માટે જ આ rhyme કહી. Got it? So children, today's our topic is learning about numbers and one more topic also, but that I will tell you later. Okay. First of all children, you remember numbers? I'm just recalling numbers, okay? It starts from 1, then 2, then 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10, right? Yes, I know you know. Now children, let us start our today's topic by learning the number and their number names. આપણા બધાના નંબર હોય ને, સોરી આપણા બધાના નેમ્સ હોય ને, તો એવી રીતે નંબર્સ બી છે ને એ લોકો બી રીસાઈ જાય કે અમારું નેમ કેમ નહીં, અમને કેમ 1 2 3 4 એમ જ બોલાવવાનું, અમારું બી તો નેમ હોવું જોઈએ ને, right? So let us learn the number names. And children, these number names are very important to learn. You know why? Because આ નંબર્સ આવડશે ને તો આના પછીના જે નંબર્સ મોટા નંબર્સ લર્ન કરશો ને 10 પછીના એ બધા બી આનાથી જ લખવામાં આવે, right? So you have to remember these number names. So children, you can see on the board I have written on one side numbers, બધા નંબર્સ લખ્યા છે 1 to 9, right? And on the other side I have written number names. જે બધા નંબર છે ને એ બધાના વર્ડ્સ માં નેમ લખ્યા છે, right? So just let us recall. I know તમને બધાને આવડતા તો હશે જ, but થોડુંક આપણે recall કરી લઈએ. Okay. So the first is 1. So 1 ની સ્પેલિંગ શું થાય બેટા? O N E.
Second is two. Two ની spelling TWO. Next, three. Three ની spelling THREE. Next is four. Four ની spelling શું થાય? FOUR. Next is five. Spelling FIVE. Next, six. What is the spelling? SIX. Next, seven. Spelling SEVEN. Next, eight. EIGHT. And the last is nine. So nine is spelling શું થશે? NINE. Got it, children? These are the numbers and these are their number names. Always remember कि number name start करिए ने तो first letter should be uppercase. You should say it is capital letter. Uppercase means capital letter. Got it? Now, children, I want to show you कि what is one, what is two. Numbers તો આવડે છે, but આપણે કોઈ વસ્તુ show કરવી છે કે one એટલે શું, કોઈ object સાથે show કરવી છે તો હું બોર્ડ ઉપર કંઈક draw કરું એના માટે. શું draw કરું? What do you think? Should I draw apple? Okay, ચલો I am drawing apple. Okay, children, અહીંયા one છે, right? You can see here it's one. So one apple I draw કરીશ. So અહીંયા I am drawing objects. See, I am writing here objects. ચલો one છે તો one object કેમ થાય? One apple. Yes. I know તમે બધા હસો છો ને કે દીદીનું એપલ તો કેવું ડ્રો થયું, એના કરતા તો અમારું સારું થાય. I know. See, this is one object. Now two. તો two objects કેમ થાય? One આપણે કર્યું and one more. It becomes two. Right? Now next is three. તો ચલો three objects भी try કરીએ. One તો છે, આ two भी છે, અને three છે તો two એ સાથે still one. Yes, still one. These three will make three objects, right? Coming to four. Let us start four. One, two, then three, and one more, four. So these are all four objects. Next is five. So I will draw from here. One, two, three, four, and five. Yes. See, can you see? These are five. Now six apples. Oh, bapre, to increase the height, right? Cholo, cholo, cholo. Let us do 1, 2, 3, 4, 5, and this is 6. Kitla tha beta? How many? These are all 6, right? Next is 7. Let us do 7, 7, 7. 1 and 2, then 3, and 4, then 5, and 6, and this is the last one, 7. Can you see? Yes. Josh, can you see? Next is 8. So let us start. 1, 2, again smaller one, 3, next 4, next 5, then it is 6, 7 and 8. Check करो 8 है ना? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and 8. So how many apples? 8. Now the last is remaining. It is 9. So one more added to it. 1, then 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, and the last is 9. Did you see? Yes, very good. Chalo. So children, now you know these are number names, and these are objects. Objects એટલે શું? વસ્તુ. These are objects according to the numbers. Okay, children. Now let us do one thing. આટલું તો આવડી ગયું, right? Now let me check કે આટલું આવડું બરાબર છે કે નહીં. Let us do match the following. Okay? કરવું છે ને match the following એટલે ખબર છે ને? જે આ સાઈડ એક ડિજિટ હોય અને આ સાઈડ કંઈક બીજું હોય એ બંનેનું મેચ કરવાનું. જે સાચું હોય એને મેચ કરવાનું. So now હું શું કરું છું? I tell you. First of all હું છે ને આને ઇરેઝ કરી નાખું અને અહીંયા છે ને નંબર્સ આગળ પાછળ કરી નાખું છું, રાઈટ? પછી આપણે મેચ કરશું કોનું કયું આન્સર આવે, રાઈટ? ચલો, લેટ અસ ડુ. ફર્સ્ટ I am erasing this. Okay, now let me write the numbers from 1 to 9 randomly. Randomly means ગમે તે રીતે આડાવડા. Okay, ચલો. 5, 7, 9, 2, અહીંયા શું લખું? 1 લખું ને બેટા? ઓકે, હવે કયા રહ્યા? 1, 2, 3, 4 બાકી છે ને? 4, 6, હવે કયું બાકી રહ્યું? 3, અને હજી કયું એક બાકી રહ્યું? 8. Yes, 8. Right? Now let us match these numbers with their number names. So first of all, for matching, first of all, which digit is this? 5. Which number? 5. So 5 આમાંથી કયું છે? Think કરો. Yes, yes. Okay, this is any 1, 2, 3, 4. Oh yeah, this is 5. So क्या match થશે? 5 ની સાથે, right? Next is 7. 7 એટલે S થી start થાય ને એની spelling. This is 6. This is 7. Yeah, I got the 7 one also. Next is 9. 9. N-I-N-E. Yay! I got this also. Then it is 2. 2 ક્યાંથી start થાય? T થી start થાય? Let me find T વાળા કયા છે? Yeah, it's over here. T-W-O, 2. Next is 1. 1 તો મને આવડે છે. It is this. 1. Then 4. આ તો 8 છે. આ 6 છે. Yes, I got the 4. Yeah, it is this. Then it is 6. 6. S-I-X. Yay! Easy મળી ગયું. Next is 3. 3. Kirya. Yeah! 3 is over here. I got 3 also. And the last is 8. So 8 are you. See? It's so easy, right? So, beta, if you know the number names, તો તમને નંબર ગેસ કરતા ઇઝીલી આવડશે. પણ જ્યાં સુધી નંબર નેમ્સ થરો નહીં હોય ને તો તમે કન્ફ્યુઝ થશો કે આ નંબર નેમ શું થાય. સો ઇટ ઇઝ વેરી મચ ઇમ્પોર્ટન્ટ કે તમને લોકોને નંબર નેમ્સ આવડવા જોઈએ. આપણી બુકમાં એક્સરસાઇઝ પણ છે નંબર નેમ્સની. યુ હેવ ટુ રાઇટ ધ નંબર નેમ્સ ઇન ધેટ ઓલ્સો. ઓકે, નાઉ ચિલ્ડ્રન, let me erase these numbers. Okay, number names. I am erasing the number names. Now let us match these all with the objects, right? Let us match them all. I am not erasing this. I am name rakhiye. Just objects સાથે આપણે. Okay, this is 1. Okay, chalo. Now this is 5. 5 objects kya આવશે? 1, 2, 3, 4. Okay, 4 છે. 1, 2, 3, 4, 5. Yes, so it is 1, 5, right? Okay, next is 7. 7 is
1 2 3 4 5 6 7 8 આ તો 8 છે. What mistake I have done? 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7. Oh, I have missed 6. Children, 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Something mistake I have done. Can you recognize that? This is 1, this is 2, this is 3, this is 4, this is 5. તો મેં ભૂલ કરી ને. જો મેં ક્યાં લખ્યું 6 સાથે. તમે કોઈ મને કહેતા કેમ ના દે કે દીદી તમે રોંગ કર્યું છે. ચલો, I am erasing this. ચલો 5 ક્યાં જશે? 5 will go from here to here. Now right છે ને? Right? Okay. Next is 7. So હમણાં મેં કાઉન્ટ કર્યા હતા ને 1 2 3 4 5 6 7. So this will go from here to here. Then it is 9. 9 તો મને આવડે છે લાસ્ટ માં. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. So it will go like this. Then it is 2. 2 તો બહુ 2 જ હોય. 1 અને 2 ક્યાં હશે? Yeah, it's here. So I will write 2. Then it is 1. 1 so I know. Yeah. It is over here. આવી ગયું છે ને? Next is 4. 4 ક્યાં હશે? 1 2 3 4. Yes. So 4. હવે કેટલા બાકી? હજી 3 બાકી. Oh, I lost my pen. It is 6. 6. 1 2 3 4 5 6. Yes, I got it. It is 6. Then 3. Where are 3? Arya. So I will follow 3. And the last is 8. 8. Jaldi 8 find out karo. 1 2 6 7. Yeah, this is 8. So I got 8 also. Yeah. See, it's so easy. કેટલું ફટાફટ મેચ ધ ફોલોઈંગ થઈ ગયું. બટા ક્યારે થાય? જ્યારે તમને લોકોને નંબર નેમ્સ અને નંબર રેકોગ્નાઇઝ કરતા આવડે ત્યારે. Right children? So you have to practice the same thing at home. And yes, children, one more thing. આજે આપણે બોર્ડ ઉપર કર્યું ને આવું સેમ બુકમાં પણ છે. તમારે શું કરવાનું છે? ફ્લાવર્સ ડ્રો કરેલા છે અને ફ્લાવર્સ ને નંબર સાથે મેચ કરવાના છે. શું કરવાના છે? નંબર સાથે મેચ કરવાના છે. ઈઝી છે. આ કર્યું તો આવડી જશે ને? ઓકે. સો ઇટ ઇઝ ઓન પેજ નંબર 92. તો તમારે 92 પેજ ઉપર જે મેચ ધ ફોલોઈંગ છે ને એ જાતે કરવાની છે. ઓકે, સો દેટ તમારી પ્રેક્ટિસ બી થાય અને તમને લોકોને આવડે પણ. ઓકે ફાઇન. અને હજી એક બીજું બેટા તમારે શું કરવાનું છે? પેજ નંબર 91 ઉપર you can see on the in my hand page number 91. Can you see? Okay. આમાં લખ્યું છે count the animals and write the number in the boxes. You already know counting. તો અહીંયા કેટલા છે એનિમલ્સ? 1. So what you will write? 1. આમાં શું કરવાનું? ખાલી ટ્રેસિંગ જ કરવાનું છે. ટ્રેસિંગ શું કામે કરવાનું છે? તમે લોકો તો એમ કહેશો કે અમે ફર્સ્ટમાં આવ્યા દીદી. તો why we will do tracing? You have to do tracing because તમારા હેન્ડરાઇટિંગ ઇમ્પ્રુવ થાય, તમને નંબર સરખી રીતે લખતા આવડે. ઓકે, so this is the reason why you have to do tracing. ઓકે, સો બેટા પેજ નંબર 91 માં તમારે કરવાનું છે એન્ડ પેજ નંબર 92 માં. નાઉ ચિલ્ડ્રન ઓપન પેજ નંબર 92, exercise 2.1. Okay, we are going to solve that right now. Children, now open page number 92, exercise 2.1. What is the question? Count and circle the number of objects. One has been done for you. What you have to do? You have to count and then circle the number of objects. What are these all? These all are objects.
Now what you have to do? See, in first it is given there are 2 numbers. So you just have to count 2 and then draw a box, or you can circle it. Okay, so let's start. 1 is done. Let us start with second one. What number is given? 7. So we will count 7 and then we will circle it. 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7. See, here 8 are given, but we have to circle only 7. So how we will do? See, I will place a vertical line, slipping line, then a standing line, and again a slipping line, and then cross. Can you see? So that this balloon does not come into it. Okay. Now third one. What is given? One object. So here only one is given. So you have to circle only one object. 1 and 1, 2. But we have to circle only 1. So what we will do? One circle. Or you can say one box, whatever you wish. Next is fourth question. 6. See, there are so many breads. We have to count only 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. See, you can do it like this also, or you can do it like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6. As you wish. Okay, you have to count 6. So I am doing it like this. Okay. Yes and yes. Better right now I am not having scale. But if you have scale, you can do it with the scale. Okay. Next is fifth one. 9. So how many are there? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So we have to circle all because 9 are given and 9 objects are there. So I am making a box of these 9 leaves. Okay. You have to do it along with me, children. Don't forget. Next is 3. 1, 2 and 3. So I will make a box of these 3. Yes. Right? So children, this is what we have done in exercise 2.1. Students, so we have done today exercise 2.1. Now the time has came for giving some homework. So what is the homework? I explained you before also that you have to write the number names. Sorry, not the number names. You have to write the numbers, that is you have to press the numbers on page number 91 and you have to match the following on page number 92. So this is the homework for the day. And now after the end of my video, I will show you a video related to the number names. So enjoy the video and have fun. We will meet soon. Bye. Let's learn place of numbers 1 to 9 with these yummy burgers. The numbers 1 to 9 are single or one-digit numbers. They are placed in the ones column of the place value chart. Let's see how with this place value chart, which has the tens and ones column. Here, each burger shows 1. Number 1 has 1, 1. Since it is a single digit number, it is written in the ones column. Number 2 has 2 ones. Since 2 is also a single digit number, it is written in the ones column. Number 3 has 3 ones. Number 4 has 4 ones. Number 5 has 5 ones.
Number 6 has 6 ones. Number 7 has 7 ones. Number 8 has 8 ones. Number 9 has 9 ones. This is how all one-digit or single-digit numbers are placed in the ones column. Hope you had fun with the yummy burgers.